20 Minute isiXhosa presents. Molo bhuti, yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Namhlanje sifunda ngendlela yokusebenzisa khawuleza no cotha kwizivakalisi njengesihlomelo sobunjani. Ngoku ke ukuthi ndiyahamba ngokukhawuleza ngesiNgesi sithi I walk fast. I walk fast. Kwaye ukuthi ndiyahamba ngokucotha ngesiNgesi sithi I walk slowly. I walk slowly. Kulungile, yima nje umzuzwana mandicacise. Ndiyahamba kuthetha I walk. Kwaye ngokukhawuleza kuthetha fast. Uyabona ukuthi kulula kanjani? Jonga kulo mzekelo. Ukuthi ndibaleka ngokukhawuleza ngesiNgesi sithi I run fast. I run fast. Futhi ukuthi ndibaleka ngokucotha ngesiNgesi sithi I run slowly. I run slowly. Kulungile, bandicacise ngokungaphezulu. Ndiyabaleka ithetha ukuthi I run. Kwaye ngokucotha ithetha ukuthi slowly. Ukuthi nditya ngokukhawuleza ngesiNgesi sithi I eat fast. I eat fast. Kwaye ukuthi ngitya ngokucotha ngesiNgesi sithi I eat slowly. I eat slowly. Kwaye ngoku uyakwazi ukusebenzisa ukhawuleza nocotha kwizivakalisi. Hamba kakuhle bhuti, hambani kakuhle bantwana. Sobonana kwixesha elizayo. Nisale kakuhle. Uwa!